أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. واحذروا من أذية المسلمين. Вай ларлойла, вай санна хила болуш болу вай бусалба вежаршна, йижаршна цатам барх. فإن عقوبتها أليمة, бакъдолуш, ахьа бусалба вешин, хьайн бусалба йишин маттаца я куьйгаца, муьлххачу агӀор ахьа цуьнан цатам барий тӀаьхье ирча ю хьуна. АллахӀ Делан оьгӀазло ю цигахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла кху эцу балхашкахь. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, хьай бусалба вежарий: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا. Муьлххаш балахь а, ийман диллина хила болуш болу божаршна, зударшна, цхьатерра, царна цатемаш бийриг милла валахь а, цара дина доцуш хила долуш долчу хӀуманна тӀехь царна харц цӀе кхуллуш верг милла валахь а, فقد احتملوا بهتانا, цара доккха буьхтан ди боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Доккха буьхтан шайна тӀелеци цара, وإثما مبينا, билггал хила долуш долу доккха тӀелеци цара. Тахана, бусалба вежарий, вайна хеташ хила долуш долу хӀуманна тӀе а дугӀий, стагана тӀехь у олу вай. Оцу кеппара вайна хетта хила долуш долу, тарделла хила долуш долу хӀуманна тӀе а дугӀий, зудчунна хийла хӀума олу вай. Амма АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш боху бусалбачу нахана цатемаш бар, ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, я маттаца, я куьйгаца бусалбачу нахана зулам дарх дукхахета. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: كل المسلم على المسلم حرام. ХӀора бусалба стаг вукху бусалба стагана вихкина ву боху. دمه وماله وعرضه. Вихкина ву хьо, ларван везаш ву бохург ду иза. Цуьнан цӀий Ӏалашдан дезаш ву хьо. Цуьнан даьхни лардан дезаш ву хьо, цуьнан сий лардан дезаш ву хьо. Вайн элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн элчанна тӀевеара цхьаъ. Цо элира: يا رسول الله, я Делан элча, إن فلانة تصلي الليل وتصوم النهار. Иштта хьанех ю, буьйсанна боданашкахь Ӏибадат деш ю иза. ТахӀажжуд ламаз деш ю иза. АллахӀ Дела хьехош ю иза. Буьйсанна иштта Ӏибадат деш ю иза. Денахь марханаш кхобуш ю иза, Делан элча. ولكن تؤذي جيرانها بلسانها, делахь а, Делан элча, маттаца шен лулахошна цатемаш бо цо. Лулахошна маттаца цатемаш беш ма ю иза аьлла, цуьнан хӀун хир ду те аьлла, вайн элчане хаьттинчу хенахь, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا خير فيها, цо дина хила долуш долу Ӏибадатангахь, я цуьнгахь цхьа а дика дац. Пайда бац цо дина хила долуш долу Ӏибадатангахь. هي في النار, жоьжахатин чу гӀур ю иза аьлла. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. Вай цӀахь болуш болу наной, вай йижарий, вай зударий. ХӀораммо шен чохь долуш долу дегӀан хьелий, хьесап дай хьовсийша, даиманна цхьаъ вуьйцуш, даиманна цхьаъ дуьйцуш, даиманна цхьаьна сий дойуш, даиманна цхьаьна тӀехь харц цӀе кхуллуш, нагахь санна иштта вай дӀагӀахь, валлахӀи, АллахӀ Делан оьгӀазло вайна тӀеюссур ма ю. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу аьлла хилла йолуш йолу эцу зудчунна, цуьнан тӀе тардина, эцу юкъа гӀур ма ду вай. Вай наной, вай зударий, берриш а эцу юкъа богӀур бу шуна нагахь санна, вай ваьш уггар хьалха нисделла, цул тӀаьхьа нагахь санна вай уьш церан долу ца дахьа. ВаллахӀи, тахана зударш, вай чохь болуш болу зударш деш хила долуш ду къамелаш, цара уьш дийр ма дацара, вай и бохбеш дала дацахьара. Вай гӀийбатах Ӏалаш луш далахьара, нахана тӀехь харц цӀе кхолларх вай ларлуш далахьара, вайша долчухь муххале а и къамелаш дан уьш баьхьар ма бацара, бехк вай бу, ай бусалба вежарий. Вай ваьш зовдаш дац, вай ваьш нислуш дац, цундела шайна а мега, шайн майрош мегарг аьлла а, вай зударий нислуш бац. Хьехамашка ладоьгӀуш ду вай, бусалба вежарий. АллахӀ Дала хӀара боху, Делан Элчано хӀара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам бохуш, оццул даккхий къамелаш вайна хьан дуьйцушехь, цаьрга ладоьгӀуш а, цхьана а хӀуманна асар ца хуьлуш, оцу кеппара дегнаш дакъаделла вай. Оцу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар лойла вайна. إن أذية المسلمين. Бусалба нахана цатам бар ду хьуна, маттаций ду хьуна, ахь олуш хила долуш долу дешца, оцу кеппара ахь лелош хила болуш болу белхашций ду хьуна. فالقول, маттаца ахь хьайн бусалба вежаршна, йижаршна стенца зе дийр ду аьлчи, كالغيبة, цуьнан тӀаьхьаш гӀийбат дийр ду-кх ахь. والنميمة, цуьнан белхаш буьйцуш, мотт эладита лелор ду ахь, мотт эладита лелош болчаьрга ладоьгӀур ду ахь, цаьрца царний сакъоьрур ду ахь, оцу дуьйцуш хила долуш долу къамелах там хуьлуш, ладоьгӀуш Ӏийр ву хьо. Цаьрца царна хиъ Ӏар, цара дечу къамеле ладоьгӀар, иза мотт эладита ду шуна, гӀийбатах дакъа ду шуна. والسب والشتم, оцу кеппара цхьаьна луьй хьо. Цхьаьна луьй хьо, цуьнан тӀаьхьаш луьй хьо, дуьхьалш луьй хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ويل لكل همزة لمزة. Ма йоккха дакъазалла ю-кх, ма йоккха оьгӀазло ю-кх, юьхь дуьхьала а, тӀаьхьаш а, бусалба нахана цатемаш беш а, царна луьйш хила болуш болчарна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Йоккха дакъазалла ю-кх цунна. ХӀора ша шена жоьжахате муха хоржур ю те хьекъал долуш волу стага? Ша шена кош Ӏазаб муха хоржур ду те хьекъал долуш волу зудчо? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу жоьжахатенах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна билгалдаьккхина, стагана тӀехь, зудчун тӀехь ахь цуьнан там боцуш, цуьнан дезам доцуш хила долуш долу, дина хила долуш долу къамел, иза доккха хиларий, цуьнах тоба дан дезарий, дохко вала везарий вайна билгалдоккхуш, ирачу сурт хӀоттийна-кх цо. ولا يغتب بعضكم بعضا. ХӀай, ийман диллина хила болуш болу нах! Вовшийн гӀийбаташ ма делаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма делаш вовшийн гӀийбаташ. Ма дийцалаш тӀаьхьаш къамелаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Велла вежаршна Ӏаш хила волчу хьайн вешин дакъа тӀе жижиг даар дезар дарий хьуна? АллахӀ Дала боху, дезар ма дацара хьуна. Ирча боху хетар ма бара хьуна. БоьгӀа боху хетар ма бара хьуна иза. Эцу кеппара боьгӀа ду хьуна хьайн бусалба вешин, хьайн бусалба вешин тӀаьхьаш хьо лелар. Цуьнан тӀехь доцург ахь дийцар, цуьнан сакхталш ахь йийцар, мацах цуьнгара дийна хила долуш долу цуьнан гӀалаташ ахь калдахар, и ша дерриге а, охьа виллина Ӏаш хила волчу хьан вешин тӀера, велла Ӏаш хила волчун тӀера дилха дахар терра, оццул боьха ду хьуна иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. واتقوا الله, и бух хьадбичех кхера а кхерае боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. واتقوا الله, кхера шех. Ша тоьхна хила долуш долу дазанал дехьа ма довла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн иза балха юхадовла. Тахана вай заманахь болуш болу бусалба нах уггар чӀогӀа кхетта хӀун ду-кх иза? Вайна юкъара вежаралла дӀадаьккхина цо, вайна юкъара марзо дӀаяьккхина цо, лулахойн юкъахь долуш долу лулахалла дӀадаьккхина цо, дуккха а захалаш дохийна цо, и бахьана долуш дуккха а байла бераш шайн дай-наной къаьстина, массо а агӀор бохамаш хилла вайна бусалба вежарий, вай метте дола ца дар бахьана долуш. Ткъа маттаца деш хила долуш долу зе вайна девзаш ду. Оцу кеппара ахь лелош хила долуш долчу хӀуманца деш хила долуш долу зе, оьцун декъош ду дуккха а. Хьалхарниг, استعمال ما يؤذي الجيران, хьайн лулахошна цатам беш хила долуш долу хӀума ахь леладар хьайн кертахь. ويقلعهم من الأصوات المزعجة، مثلا, царна ца езаш хила йолуш йолу аьзнаш догӀуш, цхьа хӀума лоьхийтийла, цхьа гӀовгӀа яйтийла ахьа. Эцу кеппара царна цхьа вон хьажа йоуьйтуш хила болуш болу бох лелабойла ахьа, хьайн лулахошна цатам болуш хила долуш долу хӀума хьайгара далийтар, хьайн кертара ахь далийтар, иза а тахана вай дуьйцуш хила долуш долу бусалба нахана цатемаш барах ду-кх. Эцу кеппара церан керта хьежар. Иза эцу юкъадогӀуш ду-кх. وهذا عين الظلم, ша зулам ду иза. Ахь хьайн лулахочун деш зулам ду иза. والله لا يحب الظالمين. Ткъа зуламхой АллахӀ Дела безаш вац. Эцу юкъадогӀур ду مضايقة المسلمين في طرقاتهم وشوارعهم. Бусалба нахана церан лелаш хила болуш болу, боьдуш, богӀуш хила болуш болу церан некъаш тӀехь царна цатам бар, царна гатто яр. Масалан, нехаш кхуьйсу ахь циге. Хьайн кертара ара а яьккхина, дӀахьуш хила йолуш йолу хӀума яхьа а йохьуй, некъа йисте охьахуссу ахьа. ЦӀенна хила йолуш йолу, оцу АллахӀ Дала цӀенна кхоьллина хила йолуш йолу и аре бехйо ахьа. нах эцу охьа а кхочу, эцу дехьа а бовлу, хаза хин долуш долу хьуьнан догӀа бехк до ахьа. Массо а агӀора эцу бусалбачу нахана дӀасадезаш хила болуш болу некъ беттабо ахьа. ТӀеозайо ахьа цхьа 2 метр меттиг хьалаца валло хьо. Эхь цуьнан ден доцчу хӀуманна царна некъ беттабо ахьа. Некъахьа жима дӀатаӀийна, нагахь санна ца ваьлча деннах дӀахӀоттош йолу машенна, хьайна луучу кепара дӀа а хӀоттайо, дехьа-сехьа лела хила болуш болчу нахана новкъарло йо ахьа. Эцу кепара некъахь машен сацайой, встрече веана санна, ши машен чу санна машен сацайой, новкъа юккъехь хӀоьттина лаьтта хьо чӀогӀа хета хьуна, хьо тоьллачу машен тӀехь хилча. Хьуна сацо еза меттиг хьо. Хьо балхахь хилча, хьо сацо бакъо ю меттиг, яц хьан бакъо. Нехан йолччул ца бен бакъо яц хьуна. Нах бегбен хьо хӀумма а вац хьуна. Цундела хьан нагахь санна къамел дан лаьаш вара, йистах вала. Нахана, бусалбачу нахана сатемаш ма бе. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь вайна билгалдаьккхина некъ бехбан ца безар. Нах дӀасадезаш хила болуш болу некъ цӀена ларбан безар. Вайна билгалдоккхуш вайн Элчано боху: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийманан декъош 70 масех дакъа ду. «أفضلها لا إله إلا الله». Оцу декъошах уггар лакхара дакъа, уггар деза дакъа ла илаха иллаллах ду. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Оцу ийманан декъошах уггар лакхара дакъа новкъахь охьайоьжуш хила йолуш йолу нех, тӀулг, ахь и дӀаяккхар ду. «والحياء شعبة من الإيمان». Эхь, бехк а оцу ийманан декъошах цхьа дакъа ду. И уггар лахара хир долуш долу ийман дакъа хьоьгахь ца хилча, хьо кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьайн хьалха дӀахӀоттийча, хьо муьлха дехьа вала вала, оцу АллахӀ Делан жоьпах муха чекхвала вала хьо, суртех дехьа муха вала вала хьо, оцу ийман уггар лахара дакъа, лахара дакъа хьайгахь ца хилча. Цундела, бусалба вежарий, вай догӀмашна хьесап до вай, хӀораммо, хӀоранне хаьа шегахь моццул ийман ду ша хуьлуш ву.